pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick e Luisa fan dispetta. Leva! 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 Io vess gugent anc in toc tarschola. Iu cloma Nick cun la bucca plagna. E scu dess ch'igl in zic al pi bagn? Possa er haver anc in toc tarschola per plaschair? Per plaschair, fo il bagn. Io vess gugent. Tge teater! Io dumond er betg, possa at maglier utschel per plaschair. U possa at maglier meir per plaschair. Io at smaglia basta. Ninhas discussiuns. Ma a me par il bun sch'ins è ün po amicabel e cordial. E sch'ia batlegia endretg, schi survigna bler daplü. He, perche survegn Nick igl emprem e quel da Nick era ün bler pli grond ch'in mis. A me par il betg, ma schi vess dad esser uscheia, vurdainsa chi te survignas l'otra geda il grond. Enfin in l'otra geda has giò da dir amblido. Nick, do dalunga quel a me. Na, quel vai ossia ed io sun er pi pitschen e van da crescher. Il do no dalunga er ia van da crescher. Na, quel è mis toc tarschola. Cala ineda. Ia Dono dalunga il mis toc tarschola. Oh, oh. Quel è mis! Bain, bain! Tucia, Alpilas, Tucia! Era cioma, un punct per Luisa, dus per Nick. Cala, descengia! Un punct per Nick e 5 per Luisa. Ma vai anche vus oters! Scheia, ed ussa tschantez a meisa, magliez e fagez betg mucs ple. Nick, schi te das anche ina pugneida, Luisa, vez madem blers puncts. Ceda ussa, ed il rest vess Nick mianc madem blers puncts scu Luisa, schi ella dess anche ina pugneida. Cler ch'el vess. In plus dus da tschient. E Luisa aveva tschintg puncts plus in punct e quel fa 200. E sche Nick dess anche ina pugneida, vess el er dus milliuns. Te sas be far quints, Brutus. In plus dus da treis e tschintg plus in dat seis e... Bagn, i sa far quints! I sun il miglier quintist da tot ils giats dil mond! Ma allura ma dumonda, che pettas ch'ils oters giats en ainten quints. Scheia, ossa vai avonda. Ossa entschaverossas betg er vus oters a dispitar. Mamma ho telefono. Ella ho detg chi ella gess gugent cun vus oters a far picnic, cura ch'ella turna da mezdi. Jupi! Allura pigliainsa cun nus la balla nova e giuain a ballapè, u betg Luisa? Ea, ed ils gants da ballapè e bap, pudains ir davent da meisa. Igl emprem stueins aunc discuorrer pervia dalla dispetta. Tge dispetta? Ah, quella! Ma, babin, ussa vainsa be peda. Pudainsa far quel questa sera. Ussa vainsa da pachetar. Pervia da me. Per quest'eda. Nous discurrin però er anc pervia dil far quints. Ea, ea, ma pir questa sera. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.